Desde el año 72 hasta el día de hoy, Vargas Llosa no progresaba la Secretaría General a nivel nacional. No se progresaba. ¿Por qué? Porque ellos como partido político saben bien que las fuerzas correlativas, digamos, del magisterio político van a ser netamente políticas. Netamente políticas. Cuando entra ya, inclusive la Secretaría de Agricultura participa en las elecciones presidenciales en el año 80 y queda en cuarto lugar. Quedó en cuarto lugar y metió a varios profesores en el Congreso que fueron diputados y senadores. Y en 5 minutos logra hacer figura popular del campo a la ciudad durante toda la década del 80 y en la época de la ULE, y también llega del campo a la ciudad, llega en la época de Fujimori. En la época de Fujimori. Y a esa historia la conocemos cómo termina Sendero Luminoso.